Les nou al ekout. Les nou al ekout gramatin la to lavwa, Segner. Pa les nou opere. Segner, nou enn om. Segner, nou enn om ki to'nn swazir, Segner. Me Segner, pa les nou opere. Segner, les to Lespri vreman, li pran kontrol dan leker de sakenn de nou, Segner. Segner, ki personn pa sorti dan to prezans parey kouma li finn rantre, Segner. To ena kiksoz pou devers dan lavi to legliz, Segner. Les sa pep la vreman ouver zot leker. Les sa pep la ouver zot leker, Segner. Se pa ni nou lafors, ni nou toupwisans, Segner, me se par to Lespri, di Lesegner. Se to Lespri, Segner, ki repann kiksoz dan leker to legliz, Segner. Pozisionn leker ton pep. Pozisionn leker sa pep ki to'nn swazir, Zezi. Mersi pou to prezans. Mersi pou to prezans, le gran Saint-Esprit de Dieu. To'nn dir to pa pou les nou orfelin, me to finn avoy nou le Konsolater, Lespri de verite, pou kondir nou dan tout laverite, Segner. Se pou sela, se matin, nou la. Les nou kondir par to Lespri. Koshakarabine sete. Yanaba sotorobo. Lienebe karashi yenebe korobo. Sotanaba. Lienebe korobo saka yarabe de sete. Lianda karabe de se korobo. Sotanaba. Lienebe korobo shikaraba no sete de. O yaraba sete de bebe bebe shiyaraba. O sankarabe de be korobo sotana karabe de sekere be karabo no sete de be. Seigneur, prends contrôle, Jésus. Prends contrôle. Nou est un homme. Itiliz-nou, Seigneur. Devid nou gramatin la. Devid nou gramatin la, Lespri de Dieu. Koshakarabe de be sotonobo. Gloire à ton nom, Jésus. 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 Esprit de Dieu. Esprit de Jésus. Thanks you, Lord. Mo dir bonzour legliz. Zot bienveni dan laprezans de Dieu. Nou enn fami. Zot lem la? Zot sir nou enn fami? Enn papa, toultan li konsey enn zanfan. Wi ou non? Ki li dir zanfan la? Pa fer, pa fer sa. Fer seki bien. Wi ou non? Mo poz enn ti kestion. Paster ti prese dimans avan. Lor ki ti prese? Pep de Dieu, gagn de semenn. Paster ti prese, lor ki ti prese? Nou servi enn kat ti vinn devan, tousala. Nou dir nou bizin ranpli di Sintespri. E kouma nou konn lavwa di Sintespri? Zot la mem, pep de Dieu? Frer Harold fek vinn prese dimans. Ki Frer Harold ti prese? Pep de Dieu, dimans la. Frer Harold ti prese. And then, dan so predikasion, Frer Harold, ena enn zafer li finn tous plizier fwa. Labib dir, nou tou ki la, nou ena mem Lespri. Dir sa mem ki Lespri ki finn resisit Zezi Kris dantre lemor, sa mem ki Lespri ki abit dan nou. Zot dakor, pep de Dieu? Me zot bizin kapav vreman kone, nou frer ti tous de trwa zafer dan so predikasion. Omwin enn dimoun ti kapav vreman dir lor ki li ti finn touse. Me pep de Dieu, si nou bliye la, li grav pou nou. Parski vreman, ena boukou kiksoz ki li'nn koze, wi, frer la inn koze. Me souvan defwa, li finn pas lor sa parol la. E mwa, mo finn prepar mesaz la de bien avan. Ler mo tann frer la pe pres sa, mo dir, be, ki mo pou al prese ankor la? Frer la dir, nou bizin et ranpli. Pli souvan defwa, li dir, nou bizin ranpli. Zot dakor, pep de Die? Pou enn dimoun li ranpli, frer la, vreman, li finn koz boukou, me selman, mwa, mo pou dir bann pwin esansiel dan sa mesaz la. Mo pou azout kiksoz dan sa mesaz la. Mo kapav pa long, me pep de Die, seki mo partaz avek zot, si Lespri de Bondie finn diriz nou frer, kouma paster ti prese, vreman, kouma nou pou konn lavwa de Die? Nou bizin batir enn relasion. Nou bizin batir enn relasion avek Lesintespri. Kouma paster marye avek son epouz, zot toulede, zot konn lavwa zot kamarad. Kot li ete, mem li deor, mem li lor letaz lao, li kone dimoun la pe koze. Wi, non, pep de Die? Kifer? Parski li finn batir enn relasion avek so mari. A pli fort rezon, nou, anfan de Die, kan nou batir enn relasion avek Lesintespri, nou pou konn lavwa di Sintespri. Frer, ankor Sintespri, frer. Si sa lavwa dan ou panse, refiz li gramatin la. Parski Die oule, zame Bondie vreman li parl enn parol pou rien. Die, kan li koze, li averti nou. Li koz avek nou pou nou dibien, pep de Die. Les nou vreman get premie pasaz. Nou pa ezit dir, bizin ranpli. Ki bizin ranpli? Kouma bizin ranpli? Kifer bizin ranpli? Kifer Die ti vreman bizin ranpli, vreman ranpli? Li koz ranpli. Nou bizin ranpli. Efezien, sapit 5, verse 18. Se enn verse ki vreman toultan nou pas lor la, me selman nou pa pret latansion lor sa verse la. Die, koshakarabin sitinibi korobo. Efezien, sapit 5, verse 18, li dir, ne enivrez pas de vin. Ne vous enivrez pas de vin, c'est la débauche. Mais soyez au contraire remplis du Saint-Esprit. Amen, peuple de Dieu. Get sa verse la bien, examinn verse la bien. Apot Pol finn met enn lanfaz, li dir, ne vous enivrez pas de vin. Divin. Pa bwar. Peuple de Dieu, kifer li koz divin, garson, asize. E apot Pol finn met lanfaz lor divin, kifer? Kan enn dimoun vreman li bwar, li sou linflians de lalkol. Wi ou non? Zot la, peuple de Dieu? Me kan ou sou linflians de lalkol, ki arive? Ou pa kapav diriz ou lavi. Ou pa kapav diriz ou fami. Ou pa kapav diriz vreman sa proze ki ou ena. Li pa abouti. Kifer? Parski ou sou linflians de lalkol. Akoz sa li dir, ne vous enivrez pas de vin. Deziem kiksoz, li bos dan bann move larout, bann move semin. Pa viv vreman kouma enn personn ki pa konn Kris. Pa livre ou, prosterne devan bann zimaz, fer laprostitision, non. Akoz samem, apre Pol met lanfaz, li dir, me, li dir, soyez au contraire remplis du Saint-Esprit. Li dir, soyez. Ki savedir soyez remplis, au contraire remplis du Saint-Esprit? Se pa zis pou zordi, dimans. Lesintespri, li pa zis ou ranpli zis dan dimans, zordi nou bien sante. Me selman, si nou al reflesi lor sak san ki ou'nn sante, san Lesintespri, zame ou pou avanse dan lavi. San led di Sintespri, ou pa pou kapav avanse. Akoz samem, apot Pol finn met enn lanfaz, dir, soyez au contraire remplis du Saint-Esprit. Kifer ranpli di Sintespri? Kifer enn dimoun li bizin et ranpli di Sintespri? Antan ki enn anfan de Die, san led di Sintespri, nou pa kapav avanse. San led di Sintespri, nou pa kapav al delavan. Ni lev de Die, travay ki Die finn konfie ou. Li inposib vreman pou fer travay Bondie san led di Sintespri. Nou koz enn sel nom isi, se le nom de Jésus. Amen, pep de Die. Matie sapit 4, verse 1er, li dir, le Saint-Esprit, dir Zezi amenn Zezi, le Saint-Esprit amenn Zezi dan le dezer. Si le Saint-Esprit finn sarye Zezi pou amenn li dan le dezer, ki pou al fer? Dan enn dezer, pena nanye. Dan enn dezer, se enn kiksoz vid. Savedir, met apar. Met apar, bati enn relasion avek Die. Si Zezi Kris finn sarye, si le Saint-Esprit finn sarye Zezi, a pli fort rezon, nou si vreman nou bizin le Saint-Esprit. Zot la mem, pep de Die? Dan Lik sapit 4, ke Labib dir, le Saint-Esprit, dir Zezi Kris ranpli di Saint-Esprit. Li al dan le dezer, met apar. Me nou, pep de Die, pou nou kapav vreman priye, nou bizin le Saint-Esprit. Si Zezi Kris ti vreman pou li al met apar, fode li ranpli di Saint-Esprit. Le Saint-Esprit finn sarye li, finn amenn li. Kone konbien anfan de Die pa'nn finn zene pandan sa lane la? Pa'nn finn met apar pou le Segner? Travay Bondie, nou bizin le Saint-Esprit. Sak anfan de Die, nou bizin le Saint-Esprit. Si vreman nou pa ranpli, li difisil pou nou al delavan. Li difisil pou nou kapav fonksione. Mem sante, ou vinn lor podiom pou sante, san led di Saint-Esprit, ou pou sante, pena nanye traverse. Ou bizin le Saint-Esprit. Ou bizin et ranpli di Saint-Esprit. Pou Zezi Kris zene, li ti bizin le Saint-Esprit. Le Saint-Esprit ki sarye li. Me boukou anfan de Die pa le zene, parski ou pa ranpli. Kan ou pa ranpli, li difisil, le Saint-Esprit pa pou kapav sarye ou. Fode ou ena swaf. Segner, ranpli mwa. Segner, mo swaf, mo anvi et ranpli. Segner, mo anvi et ranpli. Me pou nou ranpli, pou enn dimoun li ranpli, pep de Die, zot konpran ki savedir ranpli? Savedir nou vid enn tas ki vid, nou ranpli li. Kan nou ranpli li, nou pa kapav ranpli enn tas ki li deza plin. Zot la mem, pep de Die? Savedir, si enn kikenn li ranpli, kouma Lesegner pou kapav ranpli lapersonn? Li difisil. Boukou anfan de Die nou ranpli avek tou bann sousi de lavi. Nou ranpli nou avek tou bann tout sort, vreman, nou tande enn zourne, pandan enn zourne, nou gete lor Facebook, nou gete lor YouTube, nou gete lor tout soz. Zournal finn mete, ou'nn ranpli ou. Me si enn kikenn li ranpli avek tou sa bann kiksoz la, li difisil pou Die ranpli li. Fode ou devid ou pou Die kapav ranpli ou. Zot ena la, pep de Die? Lasousi de lavi, se lediab, li vini, li met kiksoz dan ou leker. Li ranpli ou avek tout sort bann kiksoz negatif. Sirtou dokter finn dir ou kiksoz. Sirtou vreman, ou dir gouvernman pe dir pa pou gagn pansion. Me pep de Die, si nou baz nou lor laparol de Die, Segner, liber mwa. Mo ranpli avek bann sousi de lavi. Lakaz nou gagn problem. Lafami gagn problem. Bann vwazin gagn problem. Nou ranpli avek bann sousi. Me kouma nou kapav vreman et ranpli? Kouma Lesegner kapav ranpli nou? Nou deza plin. Par exanp, enn kikenn ki vreman, li al dan lafontenn, li swaf. Si pa ouver sa robine la, li difisil pou li bwar. Li difisil. Fode ou ena swaf. Fode ou ena sa dezir. Sa dezir la, pou ou kapav ranpli, fode ou ena swaf. Segner, ranpli mwa. Me kan ou ranpli, ki ou fer? Mo donn ou enn ti lexanp. Enn fwa, vreman, mo ti vinn, mo pa kone si mo ti vinn isi mem, legliz isi. Mo madam ti al Montagne Longue. Me kan mo ariv lakaz, me mo madam, li ena enn prinsip, li. So prinsip, se li verifie partou. Li chek partou, si delo, si lalimier, tou. Li chek tou. Be, mo pa kone si mwa ki'nn retourne, kan mo'nn retourne, mo'nn ouver delo, so travay, mo'nn vini, mo ti bizin retourn isi. Me kan mo'nn ariv lakaz, ler mo'nn sot la, 6 er, mo krwar 6 er tanto, mo ariv lakaz, lakaz finn nwaye. Lakaz finn ranpli avek delo. Savedir delo, kan nou ranpli, pep de Die, mo donn nou enn bann lexanp. Nou, antan ki anfan de Die, kan nou ranpli, nou pa ranpli zis pou nou. Savedir, delo la, li fane. Zot kone kot mo vini, pep de Die? Savedir, delo, kan nou ranpli, nou pa vreman zis pou nou. Kan nou ranpli de lonksion de Die, li pa zis pou nou. Savedir, nou ale. Akoz sa mem, Labib dir, Zezi ti ranpli di Sintespri, li ti al dan ledezer. Ki fer? Pou li al enn kominion, pou li al enn relasion avek so Papa. Me nou, si Zezi Kris enn lexanp, nou osi nou bizin pran lexanp de Zezi. Frer, ankor zene, frer. Pre pou lane, frer. Pre pou lane. Sa, nou gard li pou lane prosenn. Zenn, se pa lezour, ler. Moman ki Lesintespri pous ou, fer li. Kan Lesintespri dan ou, li pous ou pou pardone, pardone. Kan Lesintespri li pous ou vreman pou li laparol de Die, fer li. Pli ou apros ou vreman, pli ou ekout lavwa Bondie, pli Bondie, ou ena enn relasion avek Bondie, ou pli ranpli. Kan ou ranpli, kot ou pase, bizin ena kiksoz traverse. Mo ti donn zot sa verse, Zan, Actes des Apôtres, sapit 10, verse 38. Labib dir, vous savez comment Dieu a oint du Saint-Esprit Jésus-Christ de Nazareth, qui allait de lieu en lieu. Savedir, kan ou ranpli di Sintespri, ou pa res an plas. Par exanp, pep de Die, mo fek donn ou enn lexanp, kan ou ranpli enn ver delo, kan ou ranpli li, ranpli li, delo la tonbe, li ale. Savedir, li pa res an plas. Savedir, nou, antan ki anfan de Die, kan nou ranpli, si nou ranpli di Sintespri, zame Lesintespri pou ranpli ou, ou res an plas. Lesintespri, toultan kan ou ranpli, li motiv ou. Li motiv nou pou lir laparol de Die. Li motiv nou pou nou priye. Li motiv nou pou nou kapav fer kiksoz pou Lesegner. Nou frer Harold, li ti prese, li ti pran dan Nonb, li dir, ena de kalite personn. De kalite personn. Me dan legliz osi, ena de kalite personn. Enn ki determine, enn dir kan li gagn letan. Me kan li gagn letan la, vreman, li tro tar pou ou. 10 ladan trouv negatif, de ladan trouv pozitif. Savedir, pli boukou, akoz samem vreman, kan nou get dan reyon de priyer, pli tiginn nou trouv dan reyon de priyer. Me dan kilt, nou trouv pli boukou. Fode pa nou, vreman, nou pli boukou dan kilt. Dan reyon de priyer, lamem ki konba la koumanse. Nou enn anfan de Die, nou bizin priye. Pa ankor vreman tann ki ena problem, lerla ki nou priye. Anfan de Die, nou kontrer, nou. Nou fer lekontrer. Kan nou pli mal, kan nou ena enn problem, lerla nou galoupe. Frer, priye pou mwa. Me selman, pep de Die, sa bann kikenn ki to trouv souvan la, mem dimal, mem problem, li la, li soutenir sa reyon la. Me non, pep de Die, ena enn ti legliz isi. Sak dimoun vreman, li ena so sousi. Me kan ou pran sousi la, ou met lor ou, ou ranpli ou sousi, Die pa kapav ranpli ou. Li inposib pou Die ranpli ou. Devid ou. Fode ou devid ou pou ou kapav et ranpli. Mo donn nou enn lexanp dan Lansien Testaman, dan 2 Rwa. 2 Rwa, sapit 4. Nou konn listwar. Labib dir, kot enn madam, li kriye ver Elize. So madam la, vreman, li osi, so mari ti enn profet. Me finn arive moman, mari la finn desede, finn mor. Li kriy ver Elize, li dir, "Elize, to kone ki mo mari vreman ti ena lakrint pou Die." 2 Rwa, sapit 4, verse premie. Elize dir li, "Ki to le mo fer pou twa?" pep de Die, ki to le Lesegner fer pou twa? Ki Lesegner to le fer pou twa? Elize dir, "Ki ena dan to lakaz?" Li dir, "Pena nanye, li dir selman inpe delwil." To kone ki savedir delwil? Delwil reprezant lonksion de Die. Lamem, pep de Die? Me get vreman Elize ki li dir. Elize dir li koumsa, verse 3, li dir, et il dit, va demander au dehors des vases chez tous les voisins, et des vases vides. Se pa bann vaz ranpli, bann vaz vid. Savedir, ou vwazin, kan ou ranpli, ou vwazin bizin trouv sa. Ou vwazin bizin rekonet ki Lesegner avek ou. Lesegner ki dan ou kote. Me pep de Die, kan vreman Elize dir li, ferm to laport e vide. Vid sa vreman set delwil la. Labib dir, ou kone Bondie, li toultan kan li donn nou, zame li donn nou tigit. Kan li ranpli nou, li pa ranpli nou zis pou zordi. Savedir toultan nou bizin et ranpli. Nou pa kapav ranpli zis zordi e nou satisfe. Ey, mo bien adore zordi la. Me demin ki to fer? Dormi? Non, pep de Die. Kan ou trouv sa, ou bizin plis motive. Ou bizin plis motive adore Lesegner. Pa atann vreman kan legliz vinn la, vreman, sa mem zour, ler nou dir ou prepar ou pou sante. Ler la ou pa kapav sante, ou labous pa pe kapav ouver. Non, pep de Die. Elize dir, ferm to laport. E pep de Die, Labib dir, kan li pe vide, li dir so garson, "Ma donn ankor." Garson la dir, "Pena, fini." Labib dir delwil la arete. Savedir laprezans, lonksion Bondie, toultan vreman nou bizin ena li dan nou. Nou bizin sarye li. Vreman, kan li dir, pou mwa, pep de Die, kan mo get sela, vreman, mo trouve vreman, sa kikenn la, li dir, rod bann vaz vid. Li dir, pa rod tigit ankor, li dir, rod boukou. Tan ki to ena, pran. Savedir, nou, pep de Die, toultan nou bizin ena pou donn lezot. Toultan nou bizin vreman al ver lezot. Sa mond la, vreman, zot bizin Kris. Sa mond la, zot bizin Lesegner Zezi. Me si vreman nou pena Lesintespri, li difisil. Li difisil pou nou kapav vreman al ver sa mond la. Li difisil pou nou kapav temwagn sa mond la avek laparol de Die. Pep de Die, vreman, nou tou ki la, nou bizin et ranpli di Sintespri. Nou tou ki la, nou bizin et ranpli. Li pa rezerve pou sertenn personn. Li pa rezerve pou paster, li pa rezerve pou bann predikater, li pa rezerve vreman pou bann lider. Non. Lesintespri, fode ou ena swaf. Pou ou kapav ranpli, pou ou kapav dezir, pou ou kapav motive. Sirtou, pep de Die, si vreman nou persekite, dimoun persekit nou, fer koumadir ou bann vwazin pe menas ou akoz ou dan mision, pou swiv Lesegner. Eski ou pou kapav temwagn laparol de Die? Ou pli pa temwagn laparol de Die. Kan nou lir listwar Pier, ti enn om, kan li pa ti resevwar Lesintespri, li ti fwir, li ti sove. Kifer? Me kan li finn resevwar Lesintespri, Labib dir li debout. Li dir zot kouma, sa pep la pa finn bwar divin nanye sa. Se enn parol ki Die ti deza prononse depi avan, bien avan. Sa mem personn ki zot finn vreman klout lor lakrwa la. Limem sa. Limem vreman la. Me pep de Die, fode Lesintespri. Kan Pier finn debout, li finn koze. Labib dir kan Pier finn prese, ki konbien mil zom finn sove. Fode nou ena Lesintespri, fode nou ranpli. Si nou pa ranpli, difisil pou nou kapav fer lev de Die. Toultan nou trouv lekontrer dan legliz. Toultan nou trouv bann difikilte dan legliz. Zame nou satisfe. Non, pep de Die. Me kan nou ena Lesintespri, Lesintespri motiv nou. Kan nou enn kikenn nou ranpli, pa bizin lager ou pou leve gramatin, pou priye. Non, frer, mo anvi dormi ankor enn tigit. Non, si ou anvi tann lavwa de Die. Nou pa fek sante la. Nou le laprezans de Die vinn reel. Pou li vinn reel, nou bizin Lesintespri. Nou bizin ranpli Lesintespri. Nou pa le dir, li vinn reel, li zis koze. Non. Mo donn nou enn verse, Actes des Apôtres, sapit 4. Actes des Apôtres, sapit 4, verse 29. Akoz samem vreman, nou antan ki anfan de Die, lapersekision pa kapav vreman anpes nou temwagn laparol de Die. Tan ki nou ranpli di Sintespri, Lesintespri pou ed nou. Fode nou ena swaf pou et ranpli. Akoz samem, apot Pol vreman li dir, nou bizin et ranpli. Soyez remplis du Saint-Esprit. Au contraire du Saint-Esprit. Soyez, dezir. Ena sa dezir, ena sa lanvi, ena sa motivasion pou nou kapav et ranpli di Sintespri. Actes des Apôtres, sapit 19, sapit 4, verse 29. Li dir, et maintenant, Seigneur, vois leurs menaces. Savedir, ena bann difikilte kan nou temwagn laparol de Die. Dimoun koumans maltret ou. Parey kouma enn fwa nou ti ale, nou de sers la. Dimoun maltret nou. Me ziska ler nou pa relase. Me pep de Die, akoz mem boukou anfan de Die pa le temwagn laparol de Die. Parfwa ou pa kone si ou enn kretien. Ou pa kone si ou enn anfan de Die. Lerla nou aprann, li osi dan mision la. Non, pep de Die. Li dir, et maintenant, Seigneur, vois leurs menaces et donne à tes serviteurs d'annoncer ta parole avec une pleine assurance. Se enn lapriyer. Segner, donn nou lasirans. Me pou nou kapav temwagn laparol de Die, Segner, malgre vreman bann difikilte, dimoun pe menas nou, malgre bann leprev, Segner, donn nou set asirans. Me pou nou gagn asirans la, fode nou ena Lesintespri. Fode nou ranpli di Sintespri. Parski vreman, verse 30, li dir, et en tendant ta main pour qu'il fasse des guérisons et des miracles et des prodiges par le nom de ton saint serviteur Jésus. Verse 31, li dir, et quand il put prier, le lieu ke zot ti ete, Labib dir, zot ti tranble. Kan zot fini priye, kan zot fini fer set lapriyer, savedir, malgre zot pe gagn bann persekision, fode zot ti bizin ranpli. Zot ti bizin ranpli di Sintespri pou zot kapav. Parski Labib dir, kan zot fini priye, sa lie la finn tranble. Labib dir, E tou vremem finn ranpli di Sintespri, zot finn anons laparol de Die avek lasirans. Savedir, kan ou ranpli di Sintespri, pena nanye kapav anpes ou. Kan ou ranpli di Sintespri, pena personn kapav anpes ou temwagn laparol de Die. Parfwa, vremem, ena dimoun dir, "Sa plas la pa kapav ale." Me kan Lesegner dan ou, kan Lespri Bondie dan ou, pena personn kapav anpes ou. Me nou, pep de Die, nou pa ale, nou dir, "Non, nou va gagn persekision, dimoun pou zour nou, dimoun pou maltret nou." Me Die inn apel nou, ha. Samem parol ki Die finn koz avek apot Pol dan Actes des Apôtres, sapit 9. Kan Die ti koz avek Ananias, dir, "Ananias, ena enn personn ki laba, to bizin al laba, dan lamezon de Zida, to pou trouv enn kikenn ki apel Sol de Tars." Ananias reponn. Ananias dir, "La, Segner, mo finn tande. Sa personn la vini pou fini nou." Labib dir, si Die est pour vous, qui sera contre vous ? Si Die dan nou kote, kisannla? Personn. Me pep de Die, Leternel avoy Ananias dir li, ale priye pou li. Verse 17, sapit 9, verse 17, li dir, Ananias sortit et lorsqu'il fut arrivé dans la maison, il imposa les mains à Saul en disant, Saul, mon frère, le Seigneur Jésus, qui t'est apparu sur le chemin par lequel tu venais, m'a envoyé pour que tu recouvres la vue et que tu sois rempli du Saint-Esprit. Savedir, pou fer travay Bondie, nou bizin ranpli. Si mo dir ou, bann frer, bann mizisien, bann worship chorus, ou bizin ranpli di Sintespri. Ou pa ena zis zoli lavwa. Kan ou sante, dimoun bizin touse. Bann leker bizin touse. Labib dir, kouma Pier ti fini prese, Labib dir leker vivman touse. Dir, Segner, ki nou bizin fer? Ki nou bizin fer? Lesegner, Pier dir zot, repanti. Si ou fer sanblan vinn sante, ou pa ranpli di Sintespri, dir, Segner, ed mwa, pardonn mwa. Si ou pa ranpli di Sintespri pou zwe bann linstriman, dir, Segner, ed mwa. Lesegner, li bon, li, pep de Die. Nou kapav ena bann talan, nou ena zoli talan, nou ena zoli lavwa. Nou bizin ranpli di Sintespri. Apot Pol ti bizin ranpli di Sintespri, fer travay Bondie. Si apot Pol finn ranpli, nou osi nou bizin ranpli. Me souvan defwa, vreman, nou dir, non, mo bon la, nou satisfe. Mo vinn legliz dimans, mo al lakaz. Mo satisfe la. Non, ou bizin sorti. Si ou anvi vreman laprezans de Die vinn enn reel, ou bizin bouze. Ou bizin met apar. Ou bizin sakrifie ou lavi. Ou bizin konsakre ou lavi. Si ou anvi vreman, kan ou priye pou enn malad, ou anvi trouv li reel, realize, gerizon, opere. Pa vinn koumsa mem. Ou ena enn pri a peye. Ou le vinn reel. Ou le laprezans de Die vinn reel. Me selman to pa le fer zefor. Mo donn ou enn lexanp. Fer koumadir vreman, ou gagn travay 100 000 roupi par mwa. Eski toultan vreman ou pou leve tar? Mo poz enn kestion. Eski zot pou lev tar? Zot dir, kan mo anvi ale. Premierman, dan ou latet, kan ou mazinn sa 100 000 roupi la. Me a pli fort rezon, Die donn nou odela. Labib dir, si ou finn resisite avek Kris, nou sers lesoz dan o, e pa soz isiba. Ou gagn kas la, san Lesintespri, ou fini kas la net. Ou bizin Lesintespri. Lesintespri gid ou. Kouma ou bizin depans li. Toultan, paster, vreman, kan ariv lafin lane, dir, priye pou Bondie donn nou lasazes, pou nou kapav kone kouma bizin, ki nou bizin fer, ki nou pa depans gos, drwat, apre dir pena nanye. Non, fode Lesintespri. Me kan Lesintespri, Lesintespri gid nou. Lesintespri diriz nou. Fode ou ranpli. Soyez remplis. Dir, au contraire, soyez remplis. Kan sa? Zordi. Eski vreman ou dezir? Eski ou dezir laprezans Bondie? Boukou dimoun dir, e mo ti a kontan vreman. Mo gagn lonksion, mo gagn kiksoz, vreman. Be wi, me pou gagn Bondie, li pa. Kouma mo pe dir, Elize vreman, li dir, demann ou vwazin boukou bann vaz vid. Pa tigit, li dir boukou. Parski Bondie, li, kan li done, li donn boukou. Me nou, vreman, nou dir, mo pe priye, mo pa pe trouv kiksoz. Mo donn enn ti lexanp. Mo donn enn ti temwagnaz. Paster dir, nou bizin enn temwagnaz. Amen, pep de Die. Mo donn enn ti temwagnaz, mo ankouraz zot. Vi ki vreman set ane si, mo pa avek zot sa lane la, mo pa Rodrig. Me mo pa nek inn pas dan mo latet, mo ti dir, mo pou al Rodrig, me selman, mo pou al Rodrig la, pena kas. Me Labib dir, fais de l'Éternel tes délices. L'Éternel donnera ce que ton cœur désire. Bondie, li ki ouver bann laport. Pran pep de Die. Mo dir, be, les mo al gete avan konbien li pou koute. Mo ale, mo al ransegne. Li dir mwa li pou kout apepre 30 200 par la. Mo dir, Segner, tou sa kas la. Wi, vi ki mo ti sel travay, me rien n'est impossible avek Bondie. Sa ki bizin fer konpran. Ou lafwa, li bizin azir lor laparol de Die. E vreman, pep de Die, travay finn large, finn travay toulezour, travay, travay 6 er toulezour. E mo gagn mo lapey, mo trouv. Mo dir, hein? Zoli zafer sa. Zoli paltol sa. Mo dir, Segner, mersi Zezi. Premie mwa, nou pa finn kapav. O deziem mwa, mo dir, si nou regagn mem lapey, mo dir mo fam, ale, peye. Mo dir madam, ale, peye. Me pep de Die, ler mo konpran vreman, rien est impossible avek Bondie. Pena nanye etonan de la par de Die, si ou fer li konfians. Me nou ki vreman, nou ki imit, nou pa krwar si Die kapav fer kiksoz. E ankor, pep de Die, li dir mwa, dan 15 zour, ou bizin fini pey sa. Mwa, mo ti lontan, vreman, ti pe al, se pa 2 mwa, se pa mo kone. Aster, mintnan, dir, toutswit bizin fini pey sa. Me pep de Die, Bondie pourvwar. Labib dir, mon Dieu pourvoira à tous vos besoins, selon sa richesse avec gloire en Jésus-Christ. Hein? Sel, sel li kapav pourvwar. Me selman, pou li pourvwar pou ou bezwin, ou bizin fer li konfians. Parski lor, larzan apartien a li. Li ki ouver bann laport. Me pou ouver bann laport, ou bizin apros ou pli pre avek Die. Me parfwa ou dir, nou pa pe trouv Bondie azir. Non, Bondie azir li. Bondie li reponn lepep de Die. Me pou nou kapav vreman trouv Lesegner azir, nou bizin ena swaf. Nou bizin swaf. Segner, eski mo satisfe mo lavi de priyer? Segner, eski mo pe satisfe mo letan de laparol de Die? Nou letan, li pas pli boukou lor bann rezo sosio. La ariv tanto pou dormi, 5 minit, tro boukou. Fini ronfle. Me pep de Die, me kouma Bondie, kouma ou kapav tann lavwa Bondie? Mo donn ou enn exanp. Paster ti koz sa, li dir, kouma nou konn lavwa Bondie? Ou kone mem Pier, Die donn li enn vizion. Actes des Apôtres, sapit 10, verse 17. Nou get enn kout. Verse 19. Ou kone, Labib dir, pli avan ki sa, Labib dir, Pier monte pou priye. Ou kone, kan nou dir rant dan lezenn, kan nou rant dan lapriyer, ler toultan nou gagn bann fin. Wi ou non? Toultan vreman, kan nou dir nou pou zene, ayo, ba, sem zour ou gagn pli boukou, ou anvi manz sa. Ou dir, mo anvi manz sa. Selman ler ou fini zene, ou pa anvi manze. Parski lennmi toultan, li vinn sedwir ou. Li kone kan ou zene, akoz sa mem boukou zanfan de Die pa arive konpran dan lezenn. Dan lezenn, ena viktwar. Dan lezenn, ena sikse. Mo ankouraz ou, frer e ser, rant dan lezenn. Sers lafas de Die. Ou anvi trouv fwaye redrese, ou anvi trouv lafami redrese, rien n'est impossible avek Bondie. Se lezenn. Labib dir, li gagn vizion, Pier gagn vizion. Li trouv enn nat desann. Ena zanimo ladan, li dir, Lesegner dir li manze, Pier. Pier dir, non, bann kiksoz inpir, mo pa manze, mwa. Labib dir, Die fini koz avek li. Nat la fini remonte, inn ale. Labib dir, pandan ki li pe reflesi, li pe reflesi lor lavizion. Verse 19, li dir, et comme Pierre était réfléchir sur la vision, l'Esprit dit. Zot tande lefwa, paster dir, kouma nou kone Lespri koze? Lespri, se enn personn, la troisième personne de la Trinité. Li enn personn, li koze. Li diriz nou, li konsey nou. Me si ou kone Lesintespri enn personn, me koz avek li. Koz avek li, pep de Die. Akoz sa mem vreman, dan Actes des Apôtres, dan Ephésiens sapit 4, verse 30, li dir, n'attristez pas le Saint-Esprit. Pa atriste Lesintespri. Pandan ki li pe reflesi, Lespri dir, voici trois hommes te demandent, lève-toi. Si Lespri pa koz avek Pier, zame li ti pou desann. Labib dir Lespri koze. Si Lesintespri koze, pep de Die, li kapav koz ar ou. Li kapav koz avek mwa. Me pou konn lavwa Lesintespri, ou bizin bati enn relasion. Bati enn relasion avek Lesintespri. Soyez au contraire remplis du Saint-Esprit. Ranpli. Kan ou deborde, ou pa res an plas. Enn personn ki ranpli, li pa res an plas, li bouze. Kan ou lir listwar de Pol, zame Pol res an plas. Pol finn bouze. Pol inn avanse. E nou osi, pep de Die, nou bizin avanse. Nou bizin ena viktwar, nou bizin ena sikse. Mo ankouraz zot, pep de Die, lezenn. Si nou pa vreman parl li avek zot, kisannla pou dir zot sa? Nou bizin zene. Sak anfan de Die, li bizin met enn moman apar. Frer, patron la, Pou tir lor nou, nou pa resi so travay pou bloke. Mo frer, bliye patron. Patron la, li dan so travay, se vre. Me kan mo malad, ki ave? Kan mo lopital, ki li fer? So travay pa pou an plas? Non. Li pran enn lot dimoun pou fer li. Dan mo travay, bann la dir ti ena pa 500 dimoun. Zordi ena zis kat dimoun. Travay la ankor fer, ziska ler. 500 dimoun alepok. Zordi ena zis sink dimoun, pa kat dimoun zordi, anplwaye. Me travay la ankor roule. Me non, pep de Die, si ou anvi vinn sa kikenn ki Die oule, ou bizin et ranpli di Sintespri. Les Lespri de Bondie sarye ou. Kan Bondie sarye ou, ena viktwar ladan. Ena sikse ladan, pep de Die. Fode pa vreman, ou dir, non, mo pa kapav zene, mo gagn gaz. Sa, lediab ki pe koz ar ou. Parski ki li fer? Parski li kone ena viktwar. Akoz sa, nou vreman, toultan li met enn opozision, toultan li met enn zafer pou anpes ou. Me nou, pep de Die, si ou anvi resi, si ou anvi vreman ou lafami resi, met apar pou Lesegner. Kan ou met apar, ou trouv kiksoz. Mo kone vreman lennmi, li pa pou dakor kan mo pe koz sela. Parski vre ki fer? Non, parski ena bann demon zot dan nou. Kan nou tann laparol de Die, kan nou dir bizin zene, nou bizin et ranpli di Sintespri. Dimans, nou fek tann la, nou retann ankor. Me kan ou enn paran, ou zanfan fer enn zafer, ki ou dir? Ou dir li zordi? Fer dir li, li pe sorti par lot sime. Ki ou dir li? Ou dir li, zordi, demin, li ale? Non. Savedir, toulezour, ou dir li, ena danze lor sime. Wi ou non? Savedir, enn paran, savedir, Bondie, li toultan, li averti nou pou fer nou konpran ki ete Lesintespri. Lesintespri, se enn personn. Sa personn la, li koz avek tou. Pou li koz avek tou, fode ou bati enn relasion avek li. Zot ena, pep de Die? E mwa, mo expect ki Lesintespri zot fer lexperyans. Li pa zis zordi ou tann sa mesaz la. Mo le ki vreman nou fer lexperyans. Nou enn ti legliz, nou anvi trouv zot, nou anvi trouv nou fer bann progre. Les bann dimoun trouve, ou bann vwazin bizin trouve ki ou ete. Pa net amize, manze, bwar. Manze, bwar la kapav fer li. Pran enn letan. Prepar ou, pep de Die, pou kapav zene, pou kapav priye, sers lafas de Die. Bliye lane la, ale vini la. Frer, nou bizin amize, frer. Akoz samem vreman, kan Die ti dir Noe aranz enn arch, bann la ti amize, ti bwar. Pa gagn letan, ey! Pa gagn letan la, nou va amize la. E kan deliz vini, tro tar. Kan Bondie pou apel ou, li tro tar. Me pep de Die, met apar, met apar pou Lesegner. Pou kapav vreman fer lev de Die. Mo redir li, de kote worship, de kote mizisien, de kote bann kolaborater, nou bizin zene. Kone li pa pou gagn amenn parski fer. Li difisil, li difisil. Me selman, pep de Die, li pou ou. Ki fer? Eseye. Frer la, li dir, frer la, li, akoz li abitie zene. Mem li pe dir, ah. Non, me mwa osi, mo pa kone si zot kone, okouran, kan alepok, nou ser Landa ti marye, kan mo fini, mo kit ser Landa lor lotel, mo bizin ale. Gagn douler vant, mo pa kapav. Me selman, Bondie fer mwa gras. Zordi mo kapav zene. Me toultan lennmi, toultan li ki fer, parski li kone dan lezenn la, ena enn kiksoz ki pou gagne. Akoz sa, li pa le fer, li pa le, li anpes ou. Pou ledikasion. Ou bizin zene. Lesegner ed ou dan ledikasion. Non, Bondie pou fer mwa pase li. Li asize pou pase. Non. Ou bizin fer zefor. Pey lepri. Lesegner avek zot, pep de Die. Zot kontan mwa? Mo kontan zot avek lamour de Die. Lesegner beni zot. Hein? Fode pa vreman, laparol de Die, li la pou ankouraz nou. Hein? Demann Lesegner ed nou. Kot nou pa pe kapav. 3 an, 4 an, pa finn zenn ditou. Li grav la. Hein? Non, pep de Die. Trouv enn moman. Omwin enn fwa par mwa. Mo pa kone mwa kouma ou fer li, me frer, mo pa kapav priye sa kantite la. San led di Sintespri, li difisil pou zene. Se Lesintespri ki ankouraz ou. Kan Lesintespri ed ou, ou trouv li enn zafer normal, enn zafer fasil. Fode ou fer lexperyans. Mo pa pou kapav dir ou fer sa, me selman fode ou fer lexperyans. Sak dimoun, li bizin fer so prop lexperyans. Sa lexperyans la, se Lesintespri. Ou bizin demann Lesintespri ranpli ou. Devid ou bann sousi de lavi. Devid ou bann kiksoz ki ena dan sa mond ki afekte nou. Vreman, parfwa, vreman, pep de Die, parfwa, vreman, mo pe trap enn kouto, parfwa, enn panse vini, mo, e pik to fam, mo. To ena kalite lavwa, non? Me selman si ou pa dan Lesintespri. Lerla mo al konpran ki lediab li la. Me si vreman ou pa dan Lespri Bondie, ki ou fer? Lerla dimoun la fer li. Zot konpran, pep de Die? Akoz sa nou bizin dan Lesintespri. Kan nou dan Lesintespri, ou kapav dir mwa, frer, mo pa gagn sa mwa. Me selman ou gagn li dan enn fason. Sa ki zot met dan latet, ou gagn li dan enn fason. Lennmi servi dan enn mwayin. Me pep de Die, si nou la seswar, set apremidi, gramatin la, parski vreman ki fer pou nou ankouraz zot. Mo le ankouraz zot parski vreman mo pa le zot perdi. Zene, priye, sers lafas de Die. Enn zour ou absan, patron la pa pou dir nou nanye li. Fode ou ena sa dezir la pou zene. Pa de zene, zene, apre ou rann ki pou priye. Kan ou zene, ou bizin pran enn bi. Kan ou zene, ou bizin enn bi. Segner, mo pe zene parski mo anvi vreman, mo ena enn lakaz, mo bizin finans, mo bizin sesi. Die, li pouvwar, Die, li met bann personn dan ou simin. Li pa pou met bann voler pou kokin ou kas. Pep de Die. Li met bann dimoun konpetan. Bann dimoun ki pou kapav aranz ou lakaz. Pou kapav vreman grandi avek Lesegner, zene. Sem ki kiksoz ki kapav et enn anfan de Die. Apros li pli pre avek Die. Le zenn e lapriyer. Pep de Die, mo termine. Frer Harold, li koz tou lot zour la. Mo koz enn ti bout avek zot. Lesegner beni zot. Ranpli di Sintespri. Soyez et remplis. Soyez et remplis. Pa zis zordi, me toultan. Savedir, lamann ozordi, li pa sifi. Toultan, vreman, nou bizin et ranpli. Lepep vreman inn plin, dir toulezour lamann, toulezour lamann. Non, nou bizin ranpli. Pep de Die, kan ou ranpli di Sintespri, zame Bondie pou gid ou. Kan Bondie li gid ou, ou trouv ki lot kiksoz anvi fer pou Lesegner. Ou trouv lot kiksoz ou anvi fer pou Lesegner. Parski vreman, parfwa vreman, nou dir, nou pena nanye pou fer. Gete la, nou servi dir, lev lavwa. E tou sa dimoun la, mo gete, tou sa dimoun la pa kapav lev lavwa. Pena enn problem, pep de Die. Non. Labib dir, si Kris vous a affranchis, si Kris finn liber nou, nou reelman lib. Lib. Mersi Segner, ki to finn beni nou. Mersi Segner, ki to finn pourvwar a nou bezwin pandan enn mwa. Mersi Segner, nou finn kapav al travay. Nou remersie Bondie. Akoz sa mem vreman, dan Efezien la, so verse 19, li dir, dir bann som, koz bann som, ena bann verse. Sant bann kantik spiritiel, sante a Die. Savedir, pa donn akse lediab. Kan ou ena Lesintespri, ou ador Lesegner, kot ou ete. Parey dan travay, bann-la, kan trouv mwa sante, zot dir mwa si mo gagn fin. Zot dir mwa si mo gagn fin. Mo dir zot, wi, mo gagn fin. Me sante vreman, toultan, vreman, nou ador Lesegner. Kan Lesegner inspir nou. Akoz sa mem, vreman, toultan, mo dir, kan nou sant la, la, sa san, ena enn san ki vreman Lesegner finn poz dan ou leker. Ador Lesegner pandan lazourne. Ador Lesegner avek sa. Pa zis ki vreman kan dimans, non. Sante. Les bann vwazin tande. Kouma Pier ti dan prizon, bann-la dir, bann-la ti tande. Osi vreman ador Lesegner. Bann dimoun pou tande, lezot rekonet ki ena enn Segner, ena enn Sover. So nom se Zezi. Amen, pep de Die. Lesegner beni zot. Lesegner ed zot. Zot kapav pran enn desizion pou ranpli di Sintespri. Nou pa zis ranpli, me nou bizin deborde. Kan nou deborde, savedir nou pa res anplas, nou bouze. Nou bouze, pep de Die. Bouze pou lev de Die. Lesegner avek zot. Les nou rann gras Lesegner. Nou dir Lesegner mersi. Ki nou finn antann laparol de Die, Lesegner ed nou. Ki nou gard laparol de Die. Nou pa zis gard li, les nou fer lexperyans, les nou viv li. Papa, dans le nom de Jésus. Dans le nom glorieux de Jésus. Dans le nom merveilleux de Jésus. Seigneur, mo remersi twa. Mo remersi twa pou le pep de Die ki la, ki prezan, ki finn antann to parol, Die. Seigneur, to ed nou, Seigneur, pou nou kapav ranpli. Seigneur, ena boukou kiksoz ki dan nou, Seigneur, ki'nn ranpli nou, Seigneur, bann stres. Vreman, Die Seigneur, bann linkietid, bann sousi de lavi, Seigneur. Me Zezi, Seigneur, liber nou, Seigneur Die. Netway nou, Seigneur, pou nou kapav et ranpli de to Lespri, pou nou kapav dirize avek to Lespri, Die. Seigneur, se to Lespri ki kapav ed nou, vreman, se matin, Seigneur Die. Se to Lespri ki kapav fortifie nou, Seigneur. La kot nou finn atriste Lesintespri, kot nou finn negliz Lesintespri, kot nou finn pran desi lor Lesintespri. Me Seigneur, ed nou, Seigneur Die. Ed nou vreman pou nou kapav vreman kont lor lapersonn di Sintespri. To finn promet nou Lesintespri. Sak zour, Seigneur Die, to'nn dir to avek nou, Seigneur. Si to avek nou, Seigneur Die, les nou kont lor twa, les nou bati enn relasion avek twa. Sintespri de Die, ed to legliz. Ed sakenn de nou, Seigneur Die, ki nou pa vinn la kouma enn labitid, ki nou pa vinn la kouma enn tradision, kouma enn relizion, Die. Seigneur, nou la vreman pou bati enn relasion avek twa, Die. Seigneur, nou la pou bati enn relasion avek twa, Zezi. Nou la pou nou bati enn relasion avek twa, gran Sintespri de Die. Pran kontrol tomem, Zezi. Lokaliz to legliz, Seigneur. Lokaliz sakenn de nou, Die Seigneur. Nou panse, nou rezonnman, nou refleksion, Die. Nou fason ki nou vinn ekout to parol, Die. Nou fason ki nou vinn antann to parol, Zezi. Seigneur, liber nou panse, Die Seigneur. Les nou ena bann panse pozitif, non pa negatif, Seigneur Die. Prepar nou leker, Seigneur Die, pou nou kapav ranpli. Prepar nou leker pou nou ranpli, Seigneur Die. Kan nou ranpli, Seigneur Die, ki nou pa res anplas, ki nou bouze, Seigneur. Ki nou bouze, Zezi. Ki nou kapav fer to lev. Ki ena lape pou nou fer to lev. Ki ena lazwa dan nou leker pou fer to lev. Ki ena lazwa pou nou kapav loue twa, Die. Seigneur, vreman, Seigneur, nou bizin to led. Nou bizin led di Sintespri pou gid nou, Seigneur Die. Pa noumem nou pa kapav. Nou pa kapav, Zezi. Nou bizin twa. Nou bizin to led, Zezi Kri, Rwa de rwa. Nou bizin lapersonn di Sintespri ki to finn promet. To finn promet, Zezi. Aleluya. Kot legliz ti atann, ti atann vreman, Seigneur Die. Kot vreman legliz finn ini ansam, kot Lesintespri finn ranpli, Lesintespri finn ranpli legliz, finn ranpli lepep, Seigneur Die. Kot kot lepep vremem finn al temwagn laparol de Die, kot ena bann zam finn azoute, Segner. Me Zezi, Segner, leve de tou leker, ki bann zam azoute ankor, ki bann personn dan leteneb, zot sorti de leteneb, zot vinn a lalimier, Segner Die. Zezi Kris, mo loue twa. Zezi, mo ador twa, mo glorifie twa, mo exalt twa, Segner Die. Mo dir twa mersi, Papa, dan le nom glorieux de Jésus. Tout l'honneur, toute la gloire à toi, Seigneur Dieu. Gloire à ton nom, Jésus. Merci, Seigneur Dieu. Merci, Jésus-Christ, Roi des rois. Louange à toi, grand Dieu, le règne, la gloire, la puissance, Jésus. Dans le nom de Jésus. Amen. Amen, peuple de Dieu. Le Seigneur béni zot, le Seigneur avek zot.